Ils se moquèrent de mes chaussures trouées, mais elles m'ont mené plus loin qu'eux. Ils riaient de mes baskets trouées, de mes semelles usées qui laissèrent passer la pluie. Chaque pas dans la cour résonnait de leur moquerie. Mais un jour, ces chaussures que tout le monde méprisait m'ont porté plus loin que tous, jusqu'à un endroit où leur rire ne pouvait plus m'atteindre. Abonne-toi et mets un like si tu crois, toi aussi, que ce qui paraît faible peut devenir une force. On dit que les enfants ne regardent pas les détails. C'est faux. Dans une cour de collège, chaque détail est un crime potentiel. Une tache, une odeur, un accent, un bouton mal fermé. Tout devient cible. Mes chaussures, elles, étaient une cible parfaite. Vieille basket d'un bleu passé, offerte par l'assaut du quartier 2 ans plus tôt. Les semelles fendues laissaient entrer l'eau. Les lacets étaient effilochés comme des cordes fatiguées. Chaque matin, je priais pour qu'il ne pleuve pas, parce que sous la pluie, mes pas faisaient ce bruit ignoble, un floc-floc de chaussettes trempées. Et ce bruit appelait les rires. Alors, tu traverses la mer à pied, Moïse lançait Jonas, toujours le premier à flairer la faiblesse. Attention, les gars, il va nous inonder avec ses chaussures percées, ajoutait Mehdi. Leurs éclats de rire résonnaient longtemps après que je m'étais assis à ma table, le dos courbé, les yeux sur mon cahier. À la maison, je ne disais rien. Ma mère travaillait à la supérette, horaire cassé, sourire forcé du matin au soir. Mon père, il n'y avait plus de père depuis longtemps. Alors je taisais mes humiliations, comme on cache une blessure sous un pansement trop petit. Un soir pourtant, ma mère m'a surpris en train de sécher mes chaussettes avec le sèche-cheveux. Elle a regardé mes baskets, puis moi sans un mot. Ses yeux fatigués se sont assombris encore. Elles sont trop petites, hein? Non, maman, elles vont. Je mentais. Mes orteils touchaient le bout, mes talons frottaient. Mais je ne voulais pas la voir culpabilisée. Je savais qu'on n'avait pas les moyens. Elle a soupiré, a posé une main douce sur mes cheveux. Tiens encore un peu. On trouvera. Mais un peu, ça voulait dire combien de temps? À l'école, l'hiver approchait. Le froid s'infiltrait dans mes trous comme un voleur. Chaque pas sur les carreaux glacés de la cour m'arrachait un frisson. Et les moqueries se faisaient plus cruelles. Un matin, Jonas a balancé un vieux carton devant moi. Tiens, mais ça fera des semelles neuves. La classe entière a explosé de rire. Je suis resté figé, incapable de répondre. J'ai ramassé le carton en silence. Je l'ai déchiré, je l'ai jeté à la poubelle. Mais à l'intérieur, je brûlais. Ce soir-là, je me suis réfugié dans ma chambre. J'ai enfilé mes baskets, je me suis regardé dans le miroir. C'était vrai. Elles étaient laides, fatiguées, ridicules. Mais c'étaient mes chaussures. Celles qui m'avaient accompagné chaque jour, qui connaissaient mes pas, mes courses, mes fuites, mes espoirs. Elles savaient où j'avais trébuché, où j'avais résisté. Alors j'ai fait quelque chose de fou. J'ai écrit sur la semelle intérieure, au marqueur noir. 3 mots seulement. Tiens bon, avance. C'était mon secret. Chaque fois que je mettrais ces baskets, je marcherai sur ces mots. La semaine suivante, le prof de sport a annoncé une course de cross intercollège. Les meilleurs représenteraient l'établissement. Les élèves ont grogné, râlé, mais moi, quelque chose s'est allumé en moi. J'aimais courir. C'était le seul moment où mes chaussures ne pesaient pas comme une honte. Quand je courais, je n'entendais plus les moqueries. Je n'entendais que mon souffle, mes battements de cœur et ce bruit sourd de mes pas qui frappaient le sol comme un tambour. Bien sûr, quand j'ai osé lever la main, Jonas a éclaté de rire. Tiens, toi, avec tes baskets crevées, t'auras même pas passé le premier kilomètre. Les autres ont ri. Mais moi, j'ai serré les poings. J'ai repensé à mes mots écrits. Tiens bon, avance. Le jour du cross est arrivé. Le ciel était gris, le sol détrempé. Parfait pour que mes chaussures aspirent l'eau à chaque pas. J'avais honte, mais je tenais debout. Jonas paradait dans ses baskets flambant neuves, sponsorisées, couleur criarde. Tout le monde l'acclamait déjà,
comme le futur vainqueur. Le coup de sifflet a retenti. Les premiers mètres ont été un enfer. L'eau glaciale s'est infiltrée aussitôt. Mes chaussettes se sont gorgées. Derrière moi, j'ai entendu « Écoutez, il fait floc-floc. Rire. Toujours les rires. » Mais j'ai continué. J'ai fixé l'horizon. J'ai pensé à ma mère, à ses mains usées par les caisses. J'ai pensé à mon père absent. Et surtout, j'ai pensé à moi, à ce gosse qui voulait marcher sans baisser les yeux. Tiens bon, avance. Les kilomètres se sont enchaînés. Certains s'essoufflaient, d'autres abandonnaient. Jonas menait encore, sûr de lui. Mais moi, je sentais autre chose. Mes pas troués trouvaient un rythme. Comme si mes baskets, malgré leurs failles, avaient appris à épouser la terre mieux que les neuves. Et, lentement, je gagnais du terrain. La boue collait aux mollets, les flaques éclaboussèrent les jambes, et chaque respiration brûlait comme une flamme dans la gorge. Le cross, ce n'était pas seulement courir, c'était lutter contre tout ce qui voulait te faire arrêter. La douleur, le froid, et surtout les voix qui hurlaient dans ta tête. Derrière moi, j'entendais encore quelques moqueries. « Vas-y, chaussure-trou, tu vas finir dernier !» Mais au bout de 500 mètres, ces voix se sont éteintes. Parce que ceux qui riaient trop fort s'essoufflaient déjà. Eux avaient démarré comme des fusées pour briller au départ. Moi, j'avançais comme un métronome, régulier, décidé. Jonas, lui, menait la danse. Il avait pris 20 mètres d'avance. Sa foulée, c'était belle, mécanique, sa confiance éclatait à chaque pas. On aurait dit qu'il courait pour la gloire, pour les caméras, pour les likes qu'il imaginait déjà postés. Moi, je courais pour autre chose. Pour ma peau, pour ma mère. Pour ne plus être le gamin aux chaussures trouées. À chaque pas, je sentais l'eau glacée presser mes orteils. La boue m'aspirait. Mais mes baskets semblaient murmurer les mots que j'avais écrits. Tiens bon. Avance. Un virage. Une montée raide. Là, les corps se brisaient. Des camarades s'arrêtaient, les mains sur les cuisses, les poumons en feu. Moi, j'ai baissé la tête, planté mes semelles fendues dans la terre humide, et j'ai poussé. C'était comme si mes chaussures, légères parce qu'usées, me donnaient une étrange liberté. Jonas en haut s'est retourné, surpris de me voir si près. Ses sourcils se sont froncés. Il a accéléré, mais je n'ai pas ralenti. Le public attendait à l'arrivée, sous des parapluies colorés. Parents, profs, élèves, tous criaient. Certains pour Jonas, d'autres pour leurs copains. Personne ne criait pour moi. Pas encore. La descente arrivait, glissante, dangereuse. Jonas, trop sûr de lui, a voulu garder sa vitesse. Ses baskets neuves ont dérapé dans la boue. Il a failli tomber. Il s'est rattrapé de justesse, mais j'ai vu sa peur, l'ombre d'un doute. Moi, mes vieilles semelles accrochaient le sol mieux qu'il ne l'aurait cru. Chaque fissure, chaque trou, c'était comme une mémoire supplémentaire qui m'aidait à m'ancrer. Je l'ai rattrapé. Nos coudes se frôlaient. Il a jeté un regard furieux. « Toi, pas question que tu me dépasses, clochard !» Il a accéléré encore, mais je sentais qu'il se vidait. Ses respirations étaient tachées, son corps lourd. Le mien souffrait, bien sûr, mais j'avais appris à souffrir en silence depuis longtemps. Tiens bon. Avance. À 200 mètres de l'arrivée, nous étions côte à côte. La foule s'est mise à hurler. Certains criaient pour Jonas, d'autres, étonnés, criaient mon prénom pour la première fois. J'ai entendu ma mère, quelque part, sa voix tremblante mais forte. « Allez !» Alors j'ai tout donné. Mes jambes n'étaient plus que douleur. Mes poumons brûlaient, mes chaussures s'emplissaient d'eau, mais j'ai avancé. Je n'ai pas pensé aux rires, aux humiliations. J'ai pensé au trottoir de chaque matin, aux mains usées de ma mère, à ma promesse de ne plus jamais baisser les yeux. Et, dans les 20 derniers mètres, j'ai dépassé Jonas. L'arrivée a explosé. Pas de feu d'artifice, pas de caméra, mais des cris, des applaudissements, des visages étonnés. J'ai franchi la ligne, trempé, boueux, essoufflé, mais debout. Jonas est arrivé juste derrière, furieux, la mâchoire serrée.
Ses baskets neuves étaient maintenant couvertes de boue, lassées de honte. Moi, mes vieilles chaussures trouées étaient noires, déchirées. Mais elle venait de me porter plus loin que lui. Je me suis écroulé sur l'herbe, les poumons en feu. Autour de moi, certains élèves me regardaient avec un respect que je n'avais jamais vu. Un prof est venu me serrer l'épaule. Même des camarades, qui se moquaient de moi d'habitude, tapèrent dans leurs mains. Et au milieu de tout ça, j'ai levé les yeux vers mes baskets. Elles étaient foutues, prêtes à se déchirer complètement. Mais je les ai regardées comme des trophées, parce qu'elles avaient de prouver ce que personne ne voulait croire. Quand je me suis relevé, mes jambes tremblaient, comme si elles n'étaient plus à moi. Le goût de fer emplissait ma bouche. Mes poumons brûlaient. Mais autour de moi, quelque chose vibrait. Des applaudissements, des cris, un souffle collectif que je n'avais jamais connu. Incroyable! Il l'a fait! Ces mots flottaient en l'air, se posaient sur moi comme une chaleur. Pour la première fois, on ne me regardait pas comme une ombre, mais comme quelqu'un qu'on voyait. Jonas, lui, restait plié en deux, les mains sur les genoux, ses baskets flambant neuves couvertes de boue. Il n'osait pas lever la tête. J'ai senti que ces rires de toujours venaient de mourir là, dans cette terre mouillée. Le prof de sport a levé mon bras, comme celui d'un champion. Voilà ce que j'appelle de la persévérance, lança-t-il. Certains élèves sifflaient, d'autres frappèrent dans leurs mains. Même ceux qui se moquaient de moi d'habitude semblaient hésiter, comme s'ils ne savaient plus s'il fallait rire ou m'applaudir. Et puis j'ai entendu une voix qui m'a transpercé. Ma mère. Elle avait réussi à venir, son tablier encore taché de farine. Elle pleurait en me regardant. Mais son sourire était plus fort que toutes mes blessures. « Je suis fière de toi !» cria-t-elle les mains jointes. Je n'avais pas besoin d'autres trophées. Le soir, les réseaux sociaux du collège se sont enflammés. Les vidéos circulaient, mais ce n'étaient plus les mêmes légendes qu'avant. Chaussures trouées, mais cœur blindé. Respect, il a couru avec la rage. Les marques font pas le coureur. Même ceux qui s'étaient moqués ont dû s'incliner devant l'évidence. Mes vieilles baskets venaient de ridiculiser leurs chaussures neuves. Jonas a tenté de sauver la face, écrivant « C'était juste un coup de chance ». Mais les réponses pleuvaient. Si c'est de la chance, j'aimerais en avoir autant. Non, mec, c'est du courage. À l'école, les choses n'ont pas changé du jour au lendemain. Les moqueries existent toujours, les langues sont acérées. Mais quelque chose s'était brisé, cette image de faiblesse qu'il me collait. Un midi, dans la cour, un élève plus jeune est venu vers moi. Ses chaussures étaient encore plus usées que les miennes. Il a hésité, puis il a dit « Moi aussi, j'ai honte parfois. Mais toi, t'as gagné avec. Merci. » Je n'ai pas trouvé les mots. Je lui ai juste tapé sur l'épaule. C'était assez. Le soir, je suis rentré avec mes chaussures encore boueuses. Ma mère m'attendait avec un vieux sac plastique. Elle a sorti une paire neuve, pas de marque, mais solide. J'ai mis de côté, dit-elle doucement. Tu les as méritées. J'ai regardé les nouvelles, puis mes anciennes, trouées, déchirées, mais couvertes de ma victoire. Merci, maman, ai-je murmuré. Mais celles-ci, je vais les garder. Pas pour courir, pour me souvenir. Elle a souri, et j'ai vu dans ses yeux qu'elle comprenait. Il riait de mes chaussures trouées. Ils croyaient qu'elle me condamnait à rester derrière eux. Mais ce qu'ils n'ont pas compris, c'est que la force ne vient pas de ce qu'on porte aux pieds, mais de ce qu'on porte dans le cœur. Mes chaussures ont été usées, mais elles m'ont appris la persévérance. Elles m'ont mené plus loin que leur rire, plus loin que leur arrogance. Et aujourd'hui, je marche la tête haute. Peu importe ce que j'ai aux pieds. Abonne-toi et laisse un like si toi aussi, tu crois que ce n'est pas l'éclat extérieur qui compte, mais la route qu'on parcourt.